Konke kume ngendlela yaye bonke abemi beli bayijonge ngabomvu intetho yobume besizwe ezakwenziwa nguMongameli weli Umnumzana Cyril Ramaphosa ngokuhlwa nje. Lentetho kaMongameli yalonyaka iza ngelixa apho umzantsi Afrika usajijisana nentsholongwane yeCorona. Lentetho kaMongameli izakuqala ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa, yaye inkqubo izakuba nomahluko kunezo zangaphambili ngenxa yemiqaliselo ye-COVID-19. Intatheli yeli jelo Bulelani Philip usifuthululele umbethe ngamalungiselelo alentetho. Esibulise kubaphulaphuli nakuni apho estudio eGauteng, njengoko nitshilo ke uMongameli Cyril Ramaphosa kulindeleke ke ba awise intetho yakhe yesizwe apha ke ngokuhlwa nje ngentsimbi yesixhenxe. Kulapho ke alindeleke kubana ke athethe ngemiba edla umzi ebalula kuba uzayiqinisa njani into yokuba kuhlunyiswe imeko yezoqoqosho, kwakhona nokuba urhulumente wenza ntoni ukuzama ukulungisa lo mcimbi wokuba kubekho umbane ohamba cimicimi, i-load shedding ngalamakhumsha. Kwakhona enye into ebalulekileyo azawuthetha ngayo into yokuba la machiza ke e-coronavirus aza kuhambiswa njani apha eMzantsi Afrika. Kodwa ke ezo zinto ke zizinto ezizawukuba sigxile apha kwintetho kaMongameli ngokuhlwa nje. Ngoku ke siza kuthetha ngamalungiselelo ke ngale mini yanamhlanje ekufumaniseka ukuba izinto eziqhele ukwenzeka kule minyaka emininzi idlulileyo ziye zatshintshwa. Sithetha nomnumzana Xhaso oza kusicelela ukuba amalungiselelo amenjani mntaka Xhaso. Njengoba siyazi le meko yalonyaka ayifani neminye iminyaka ngenxa ke ye-COVID esiyaziyo nathi. Loo nto yenza uba into ezininzi ebeziqhele uba khona zingabikho. Bekudla ngoba khona mhlawumbi into esithi i-procession ze-judges, speakers ze-provinces, somlomo bamaphondo, ne-premiers ze-provinces. Azuzuba khona ezo zinto namhlanje. Umongameli uzofika ngexesha kuhamba ufika ngalo, abe khona nje iceremony encinci ezakwenziwa yokulayita amakhandlela ukuba kumakhwa ubomi obuninzi obungaka buye bazohlukana nabo abantu basweleka kulo nyaka sisuka kuyo ngenxa ye-COVID. So ibe seyiqala i-sitting ngaseko. Kobani abantu bayo enibalindeleyo babe beyinxalenye yale ndibano? Simlindele usekela judge omkhulu uJustice Zondo. Simlindele noJustice Zondi we-Supreme Court of Appeal uzawube ekhona. Yaye siyasaziswa into yokuba ngokwi-webinar kobuxhakaxhaka ke kuye kusetyenziswe abantu bangekhoyo apha. Former uMongameli Beki owayesaba nguMongameli uzabe ndicinga uba nosekela uMongameli uMlambo Ngcuka naye uzabe connected, nalo wayesakuba ngusihlalo we-National Council of Provinces uTata uMahlangu uzabe connected, kodwa bazoba khona apha endlini. Okungamandla apha endlini ezabe ngamalungu epalamente about 50 azabe khona. Masibulele mntaka Masibulele Xhaso ke ongunobhala walendlu yowiso-mthetho we-National Assembly. Sibalisela banzi ngokuza kuqhubeka ngale njikalanga. Sithatha intambo sizibuyisele kuni estudio.